Koroona-eelsel ajal toimus Tallinnas keskmiselt 100 rahvusvahelist konverentsi aastas. Tänavu on neid toimunud vaid mõnikümmend. Nüüd plaanib linn hakata nende korraldust rahastama, aga seda vaid juhul, kui konverents toimub madal hooajal ehk mitte suvel. Selleks, et esiteks meelitada siia rohkem konverentsituriste, kes jätavad keskmisest rohkem raha Eestisse ja toovad endaga seda ka kaasa ja lisaks sellele ka muuta hooajalisusest veidi vähemaks, ehk siis, et meie hotellidel oleks tööd, et meie teenindussektoril oleks tööd ja kogu turismisektor saaks tunda ennast aastaringselt veidi stabiilsemana. On välja arvutatud, et keskmine konverentsiturist toob ühe külastusega siia ligi 900 eurot. Konverentside toetamine omavalitsuste poolt on muide olemas ka Riias ja Vilniuses, kuid mitte näiteks Stockholmis või Helsingis. Nii et Tallinnal on nüüd viimast ees väike eelis. Meil on kultuurikattel, Alexela kontserdimaja, protoavastustehas, mitmed muud unikaalsed ruumid. Ja kui vaatame teisi Euroopa pealinnu, siis tänasel hetkel me saame pakkuda sellist uut põnevat sihtkohta ja väga hea hinnakvaliteedi suhtega teenust. Et aga kümnete tuhandete osalistega maailmas suurimad konverentsid Eestisse jõuaksid, seda on veel palju loota. Meil on tegelikult väga suur puudus sellisest suuremast multifunktsionaalsest konverentside ja sündmuste keskusest, sest tänapäeva konverentsid vajavad enamasti suurt plenaarsaali, mitmeid töörühmade ja nõupidamiste ruume, näituse pinda sinna kõrvale ja siis enam kultuurikattel ei ole meil piisav. Aga mis neist hiigelüritustest ikka? Täna on Tallinna suuremates hoonetes kenasti võimalik korraldada konverentsi 2000 osalejaga. Kui tegu on rahvusvahelisüritusega, mis kestab vähemalt 2 päeva ning kus osaleb vähemalt 50 delegaati, siis edaspidi katab linn osaliselt konverentsi korralduskulud kuni 30 000 euro ulatuses. Taotlusvoor avatakse uuel aastal. Island on välja töötanud ennetusmudeli Planet Youth, mis aitab õpilasi sõltuvusainetest eemal hoida ning Tallinn on nüüd võrgustikuga liitumas, et ka enda noortele õnnelikumat tulevikku luua. 20 aastat tagasi alguse saanud projekt eeldab kogukonna kasvatamist ja arendamist, milleks on noorte puhul eeskätt pere ja kool. Kogukond peab teadma, mis tema lastega, noortega juhtub ja seetõttu muidugi kaasatakse, kes kõigepealt pere, edasi lapse kogukond on tema kool, edasi muidugi kogukond, mis teda ümbritseb ja peale selle suurt rõhku pannakse ka koostööle teaduritega. Me ei saa teha nii, et me töötame ainult iga üksiku lapsega. Kahtlemata ka see on töö on vajalik, aga me peame töötama teda ümbritseva kogukonnaga. Sihipärase tegevuse tulemusel on varasemast 42% alaealisest alkoholitarbjast Islandil jäänud 7%. Igapäevaste suitsetajate arv on langenud 5% ja uimasteid proovinute arv 6%. Esimese sammuna on selline uuring tehtud 2019. aastal ka Tallinna koolides. Tulemused olid muret tekitavad. Näiteks 10,5% lastest ei tunne end koolis turvaliselt. 34% on korra uimasteid tarbinud ning elujooksul on end tahtlikult vigastunud lausa 31,8% õpilasi. See teaduspõhine mudel aitab meid siis esiteks leida need põhjused, miks lapsed kasutavad uimasteid ja koostus koolide lastevanematega saame siis pakkuda lahendusi. Islandil selgitati samade probleemide tuumana välja, et riskikäitumise põhjuseks on vähene koos veedetud aeg oma vanematega ja piiratud võimalused huvitegevuseks. Islandil saab iga laps koos vanemaga valida kuni 2 endale huvitavat ala, mille osalemise eest tasub riik. Lisandub ka linnapoolne tugi spordisaalide ja ujulate tasuta kasutamiseks. Mis pärast mulle Islandi mudel väga meeldib? Ta on niisugune pikaajaline protsess ja nii nagu nad ise ütlevad, et kulge, 20 aastat läks selleks, et me jõudsime niisuguste tulemusteni, aga seda tuleb teha järjepidevalt. Meil on vaja just koolitasandil seda koostööd lastevanematega, aga meil on ju olemas koolijuhtkond, meil on olemas koolihoolekogu ja inimesed, kes seal sees töötavad, et ühendame nende töö ja tegevuse. Meetodid katsetatakse hetkel 5 Tallinna koolis, kus on korraldatud ühisüritusi koos vanematega, toetatud koolitusi vanematele ja õpetajatele ning turvalisema koolikeskkonna eesmärkide poole liigutud. Liituvaks kogukonnaks on praegu vaid Tallinna linn, teisi partnereid Eestis ei ole ning riiklikku toetust esialgu oodata ei saa. Täna ja homme arutavad Tallinnas erinevate riikide asjatundjad, kuidas on võimalik merepärandit veelgi paremini uurida. Teema arutelu toimub
Eesti Meremuuseumi algatusel. Rõhk on sõnal koostöö. Pärandiga on selline asi või ka merearheoloogiaga on selline asi, et see esiteks see kõnetab, see on põnev, aga iga üks vaatab seda natukene oma moodi ja proovida neid siis erinevaid vaatepunkte võimalikult palju välja tuua. Näiteks, kuhu siis panna kõik leiud, kui avatult neid eksponeerida? Või kuidas näidata leide ilma neid merepõhjast üles toomata? Suur roll on teavitamisel, et meie omne töötuba, mis järgneb konverentsile, just nimelt käsitleb selliseid erinevaid võimalike viise, kuidas koostada haridusprogramme või kuidas teabitada ühiskonda uutest reeglitest, mis tänapäeva merepärandi säilitamise juures on suht olulised. Lootsi tänava vrakk on kõige vanem ja kõige suurem Eestist leitud keskaegsetest laevadest. Uppus millalgi 600 aastat tagasi. Selle ehitamiseks kasutatud tammepuit on pärit Poola aladelt. Lootsi kaubalaev jääb eksponeerimiseks lennusadamasse, mida saab uudistada alles järgmise 2023. aasta sügisest. Märkimisväärne on see, et väga palju on väga hästi säilinud jalanõusid. Ja sealt laeva ahtri osast, kus meeskond elas ja tegutses, et sealt neid järjest tuleb. See on kala tagumine ots. Kui nüüd arheoloog seda sealt välja kaevas, hea kolleeg leidis selle, siis kui see hakkas välja tulema, siis alguses see tundus nii ebatõenäoline, et alguses oli mõte, et see on vist on tükk sellest kilest, millega laev oli kaetud enne transporti. Aga huvitavaid leide on veel. Leiud pärinevad Naissaare lähedal 16. sajandi luppunud kaubalaevalt. Nende nõudega on imelik lugu, mitte keegi ei ole selliseid enne näinud. On ainult oletused, et mis nad võisid olla ja me üritame siis kuidagi moodi hakata välja selgitama. Et kui me juba saame enam vähem teada, kust savi pärit on, siis äkki me saame hakata mingit jälgi ajama. Vabalaval toimub punkbändide liik ja Luki 40. sünnipäeva kontsert. Ansambli liige on näitleja ja laulja Ivo Uukkivi, kelle esineja nimi punkbändis oli Toona Munk. Kontserti pealkiri on homme Tallinn põleb. Ja kui parasti põle, siis tuled ikka põlevad. Veliki ja Luki on üles astunud lavalaudadel 40 aastat. Maailmast on bändi loomingut mõjutanud Clash ja Sex Pistols. Enne kõike on Ivo kinnitusel olnud mõjutajateks, aga mehed ise. Vene ajal tuli sageli kontsertidel kasutada varjunimesid. Nõukogude ajal me olime põhimõtteliselt keelatud ansambel. Me ei tohtinud selle nime all üldse esinedagi. Pidime mõtlema mingid varjunimesid välja, suured sibulad ja nii edasi. Et selle nimega me ei tohtinud esineda. Ivo Uukkivi mäletab esimest lugu, millega Toona üles astuti. Seegi lugu tuleb ettekandmisele. Tallinn põleb on aga kontserdi viimane lugu. Tulevad kõik lood, peaaegu kõik. Kõiki me ei jaksa mängida enam lihtsalt. Mõned on nii kiired ja praegu juba igavad ja kontekst on ka teiseks muutunud, nii et kõige esimene lugu on laulu armastusest. See vist ongi armastus. Tallinn põleb on vist selle koosseisu, kes siin üles astub, viimane lugu, mis me kunagi tegime koos. Nii et alustame esimese looga ja lõpetame selle viimasega. 40. juubelikontserti tähistab Veliki ja Luki. Ühe kontsertiga, mis toimub oma õhtul Vabal laval. Kõik huvilised on oodatud. Kas ma enam tõesti kunagi ei näe paremaid päevi? Räägitakse, et see siin olevad soovide kaev. Kui hüüad oma soovi kaevu nii, et hääl sulle vastu kajab, siis pidavad soov täituma. Eesti ainuke marionetti teater. Teater Marionett saab tänavu 60-aastaseks. Nende aastakümnete jooksul on lavale toodud ligi 30 erinevat etendust. Juubeli puhul on pikaaegne lavastaja ning kunstiline juht Mart Puust kokku pannud kollaaži marionettis mängitud paladest. No hakkame kohe peale Lumivalgeke 7 pöial poisse, mis oli siis Harri Vasara teatri looja. Selline esimene etendus, mis ta tegi juba kodus, koduteatrin alguses ja pärast arendas seda edasi ja on palju lavastanud. Ja siis on ta Lõvipöö poissib Sõpra ja Kavalants ja Vanapagan, Väike prints, Laanemoor, vanu iluseid muinasjutte. Igates need
lapsevanemad, kes tulevad siia, siis nad ohkavad alati pärast, et oh, milline lapsepõlve nostalgia tuli siit. Juubelietendused toimuvad Salme kultuurikeskuses 11. ja 12. novembril valitud seltskonnale, sõpradele, kolleegidele ja pereliikmetele. Vahepaladena jagatakse ka ajalugu ja meenutatakse legendaarse nukumeistri Harri Vasara pärandit. Teater Marionetti kogus on kokku ligi 100 nukku. Nende truppi kuulub hetkel 12 inimest. 2 nukkujuhti, Õilme ja Reeli, juba alates 1962. aastast. Me olime noored ja see aeg oli väga ilus. No nüüd me teeme tööd ja ka on tore aeg. Väga hästi mõjub. Toonust annab nii palju juurde. Praegu ma mängin Laanemoori printsessi. Siis hirve ja jänest ja... Alguse sai teater Tallinna naha ja jalatsi tootmiskoondisest kommunaar. Marionett leidis oma viimase statsionaarse kodu aastal 2000 Salme kultuurikeskuses ja rõõmustab etendustega peamiselt koolide ja lasteaedade gruppe. Kõik imestavad, et kuidas nukud liiguvad ja kui ilusad need nukud on. Ja kurva muidugi, et rohkem neid teatrid ei ole, me oleme ainuke. Ja selles suhtes me püüame seda marionetti nukku kogu aeg elus hoida. Võiksid rohkem tulla meie teatrid vaatama. Ja sellepärast, et paljud üldse ei teagi, et on olemas marionetti teater. Juba 19. novembril kell 12 saavad kõik huvilised Salme kultuurikeskusesse vaatama minna teater marionetti ühte populaarsemat lavastust Laanemoor.